Mike Eman como Prome Minister tabata 50 meter leu den Caya Grandi ta cana prepara pa un fiesta den caya. Luto na corte di bo colega, di bo number dos, di esun cu tin bo cu 1400 boto cu tres asiento reazeita, pasobra si señor de Meza no tabatin e 1400 boto aki, nunca avp tabata tin e nuebe asiento cu nan tin awe, nan lo tabatin cinco plus un porta pa nan yega ses, seis azeite. Mientras tabatin luto na corte, abo ta abo ta organisando fiesta 50 meter mas leu den Kaya Grandi. E ta bisa tur kos di e relashon ku Mapapi di dje no awe, for di tres kuater luna pasá. Un matrimonio yen di kondishon i sin konfiansa at all ku tin den e pareha aki. I awe nos ta mira ku a sakrifiká señor de Meza. Nos tur sa ku den momentonan aki loke ta bai tuma lugar ta ku señor Eman no tabatin e kurashi pasobra e tabata sa ku ora e bai presentá kandidatura di señor de Meza awor akinanan e tin ku bai pasa e bèrgwensa ku unu òf e tin ku bai bisa de Meza mi no ta bai presentá bo kandidatura pasobra bo no a kumpli ku e lei, un lei ku boso mes a vota p'e den sala di parlamento. Of señor Eman tin cu bay pasa e berguensa, pasobra nos tur sa kico e resultado ta lamentablemente, y mi ta bin bek riba e ley un beki, e berguensa cu señor Eman tin cu bay pasa ora e hiba e candidatura di señor De Meza y ke wordo nenga door di gobernador. Anto mi no ke scucha niun hende ora y bay reclama gobernador, pasobra gobernador tin cu percura pa aki na Aruba behoorlijk bestuur wordo cumpli cune. E behoorlijk bestuur ta kuminsá na bo leinan, na bo reglanan i na bo integridat. Ke men, señor Gobernador, lógikamente nunka, den mi konsepto, lo por akseptá e konseho pa señor De Meza den e kaso aki, a base di loke señor Eman a hasi e último dos lunanan aki, pasobra diferente lo tabata ta si señor Eman a defendé dilanti Gobernador komo su kandidato i no awe ku tin un vònis Cu a sali for di hof den e caso aki dje caso cu tawata tin caminda cu e propio huez ta bisa, Tende, señor Eman, abo mester a carga e responsabilidad di tuma un decision, ta bo minister ta bay ta, no hink'e den man di scochi di corte.